Matapula Faatanoa Taufua, e alalanga mamala
thought I'd see the day that the Lord called you to be there by His side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, oh, we cry, we cry. So many friends you left behind, so far and wide. And once you reach the heavens, I ask that you remain inside, be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. Oh, just
Oh, let me say it now. We cry, we cry. Oh, yeah. We love you and we miss you. We cry,
Tautavita, I wanna follow na litama na alang ayosua. Away ina iya tumau olela, lana finang lo iya faya, manuia na oletawa. Ano ho oe ose au na leau. Se au na le au na o ore o le ta it's a town malo malo no te tapua e la ile te tai la la o luli ya manu ya faiva el wow. Tuaina Holoi mata o matua Matapula Faatanoa Taufua Ia elutotoa O mama manau Usukelena Ya lili malia lautia Matapula Faatanoa Taufua
uso. Oto mamana le amato tapuai. Ye whaatasi le tū mautou. Whainga VSC ale ka wale wha more. Maro palava, ala alu alu ia manu kato sauninga, kato fuku mai, ya ngai kong sa kato kama. Please be stand as we bring our father in for his final service. Pētarai mai Yesu, wau nei o le tai tū ma le ola. Nei whātua mai ia tia. Awe ngoti a ola wa mai ia. Ātua loma e whātua mai ia tia. Le oti la mai au e le whāu. Awane atua tūle o tō koto. O tō whātua e le tua. Whātua mai kōti a tia. Nā tere mea kōkoi o tōku mōtō tua. Ana me ai, o kore sa uki se mea te kōtu ai o tō. Māu mātu e kō. A whai e tia o mātu whale a tāma whaka. Nā te mātu me whale me nai. Whale e whea rima. Whāma mau mea i nai. Rio mala no mai anu o la tama. Ai ase te fefia. Ia liga na rosi o no gola. O te mata mea ia tia. Ia whawhitea lama le rei. Māruara whawhonga le leo au te tama. Ia lea no ma rosi ma mo tai tāo ia. Ia whātua no loto ia te ia.
Whaftai e lofa, whaftai lau tū wanga le lei, e alai teu fungala au o fuina le e whaali ai lau tū wālo lofa i lo tātou tamā. Le suafa mamalo le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia, o mai au le a tātou whai le tāpua inga i le atua. E ua motu i le vasa lau tiu masala sala, o langona fo e poto ma le whanau le leo i rama,
ina ua fai ilangi le tuli ngā sia lo tātou te mā. E whetu ue o le langi wa le atoa i le whai tau. A o ai se poto ma se tautai na te tautaia le tātou fō launga i aso whape nei. E lei toa fōi i tā vita a ia whape ane. Le maunga o ki le poae aua nei to iai se ua. Aua nei to iai se sau. Awa ua palasi le malosi, sa malua i le tina ma le whanau. O le mea rea ainga, sa moa ua poto poto. O mai la ia, e se so e le atua lo tātou ngafa i le malo e whāwau. Ameni. Le ie le atua, ua so wa le vasa i piu, a o ai se tautai wa nā oe, e te wha tautai a mātou fō launga i tu aso e pangatia i lo mātou wola. Wha mole mole, au mai alo wanga le lei ala i le mawhatanga whatasi male a nganga pa ia. Ina ia se ia utu pupu ina i lo mātou ngao ngao whale a nganga. A mata i la ua fio, whaiu i la ua fio, vi ia oe le li i mea uma wa e sao nia mo i mātou. Ono Yesu whaola le li i wala i la mātou ki talo. Amene. Sfuru mani walu le vi ingo le atua le a tātou pese ai. A mai ali pese sfuru mani walu, o le tuma malo lo manu malo i atu i maseve kupa, mis kupa o le a sao nia le tātou ki talo. Oi o lo malama lama Yesu e, oi o le lao lo nganga. Yesu e, sfuru mani walu vi ingo le atua.
Yesu Yesu o ele olo olo banganga Yesu Yesu tinga onapu ipu imai leitu tawa wala tamai ai o te sao pe a eia Yesu Yesu so sei tu o o le atatou te talo. Le atua pule au o le tupu sili sili ese lava lau fio le langi, male lalo langi, o le atu lau lau ma mea umalava o iai. E matautia lava oe, e ofo fongia lava oe, le aisa isi atua, wana oe lava e to atasi. Mātou te ifo iai, mātou te puno no iai, mātou te tāpua iai, mātou te whaalango lango iai, mātou te whaamoe moe iai. Awa o oe o le mātou papa, o oe o le mātou olo, o oe o le mātou lafitanga i taimi whaingata o le mātou ola. O le atua oe le alofa, ma le alofa muti muti vale. Te lingese lo tosa, a o lo alofa e mua mua pea mo i mātou. Le atua tali mana o le atua tali te talo. O le atua na te whaamalia ina i mātou i mea le lei umalava. E pe o na mātou iai i le nei tai au. Ua mātou o mai e moli mawina, leo langa au auna, ngā lue o lau au auna i a Matapula. Whawhitai tele. O mātou a inga sa walavala, wo ma au mea mamae, wa mātou whaatasia le nei yaso, i lo alofa, ma lo wanga le lei sili sili ese. Whawhitaita mai lo alofa e le motusia mo i mātou. Thank you for your uncompromising love. Thank you for your unselfish love. Thank you for your unlimited love. Thank you for your unselfish love. Thank you for your unexplainable love. Thank you for your unconditional love. Thank you for your unmeasurable love. And thank you for your everlasting love. Lo alofa lea, wa whaalia le nei tai au. E wi lava na e a mia, lau au au na e to atasi. Awa tu ua i mātou uma. E whaau au pēa la mātou ngā luenga mo oe. E pe ona e tuina ai mātou le lalolangi le nei. Whaftaita mā, i lau au au na wa e a mia. I mea le e tele,
o lana au nanga, o lona sao, i te tonu o le ainga li tina ma le whanau. Wo ma au mea mamai, o nuu, o ngā luenga, kampani o le malo, ai maise lau fe au ma lau ngā luenga, e ala i le kalesia, whaafetai. E pe ona moli mawina i le aso ana nafi. Whaafetai, whaafetai, whaafetai tele. Whaafetai ili tina ma le whanau, na e tuina ia te ia. Whaafetai lana au nanga. Whaafetai mea lele ia tele, la ia whaia i te tonu o le ainga. O whaataita inanga lelei, ina ia muli ai li tina ma le whanau, ma le ainga i le lumana ai mai mato uma. Whaafetai. Whaafetai. I tausanga e tele, wa e tulu i mai ai lona soifua, e au lia mai ai le taimi wa e vala uina ai o ia. Whaafetai i le vale anofa o mato ainga, pe ona whaalia i le nei aso. Ia fo ia tu le vi inga ma le whaane e tanga ia te oe. Whaatasi ma le tele ma le anono ai o lo walofa. Wa le mawhaia upu o na whaamatala ina. A e tau ia o se mea ilonga ai. Le whaafetai tu ina atu ia te oe i le nei tai au. Ia tama. Mātou te whato ese. Oi mātou lava o le whanau anga sala. Wa le tonu le mātou sa valinga i luma. I taimi uma. O lau au auna wa e amia. O ani o na whale tonu. O ani lape o lana au aunanga. A o soifua. Whamangalo ia te ia. Whamangalo le whanau, le tina, le ainga. O lana au aunanga i tu tonu le kalesia o le nuu. Ma so se mea. E iai ni whale tonu tama. O oe o le tama loto whamangalo. Ia e whamangalo. I lau au auna. Ia ua mātou wala au i le ni tūla. Wa toi ori nai tūla. Ona tu wifo lea o lona tino i lona nofu anga mau. A o mātou wala au i lau fio i le ni tūla. Tama. Ia maua sona nofu anga i le langi. I le meo lo tausini o ia i le au te kerisiano. I le maota wa umana e tāpena ina mo i mātou. Le maota e le ifausia ini lima e se tufunga faufale. A le maota wa umana e tāpena ina whapitoa mo i mātou. Tātou te mafuta i leo lai whavavau. O le mātou te talo tama, maua se no fuanga matapula i le langi. Whamanuia li tina ma le whanau te ua, a inga na lua. Whamawhana mamaua i lātou le loto te tele, e whaauau pēa la mātou ngā ruenga, a o mātou wola pēa i le nela lolangi, na i tuina i ai mātou. Whamanuia le upu fola i le ne yaso. Whamanuia toe sauninga o le ne yaso. Whamanuia fuafuanga uma, wa fuafuaina mo le ne yaso. Te taimi mātou tu amata ape, muli auloi ne mātou le mana o lo wanganga pa ia. Ia mātou au lia fuafuanga le nei vai aso ma le nei masina, whai unga le nei taustanga, tu mau pēa lo walofa ma lo wanga le lei, ia te i mātou uma. Whamanuia mai le mātou tāpua inga mai lo nā matanga sa ia o lo na whai unga. Ona o Yesu wa ole mavala awa tuai nei. Amene, ma amene. Ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, whaia lo finangalo i le lalolangi pe ona whaia le langi. Fwai mai a te mātou le aso nea mātou mea ai te tau male aso. Ia mātou anga sala. Ia ona mātou fwoi, ona mātou whamangalo i nātu. Ie wang leanga mai a te mātou. Awa fwoi taitai nei mātou, so ngā. Ai la vea ai mātou ai le leanga. Wai o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whavavau. Amen. Tai te lele, ta malo, manu malo. Fonga foi lele ile, taulanga mumoli.
Au te walau foi ma le whāloalo le sunga ia samu am tuanai, tau langa soifua I pai o ainga ngalua, ia nā te whona ina le tātou tuspa ia whaitau mo li nei aso ma le whāloalo. O le ulua I whaitauina o a whiong pa ia le tua, mai whenga inga tuai. Tusi e iopu, leona mata upo e sfuma le iwa. Whaafonga le, whaapotonga o te whaitauina mai whai upu e lua sfuma le tolu. Se whaangata mai whai upu e lua sfuma le ono. Iopu leona mata upo e sfuma le iwa. Mata le whaitau, whai upu e lua sfuma le tolu. Whaangata mai whai upu e lua sfuma le ono. Whaafonga ia whiong pa ia le atua. Fia tūsia lava o au upu. Fia tūsia ai le tūsi. Ia tongi ina le peni ua mea ma le pulu ua mea I le papa e whaavavau. A wāua o iloa, o loo soifua le nā te tongi ola ina. O aso a mulifo I e tūlai mai ai o ia I lungo le ele. E ui lava fo I na wha umatia le nei tino pe a mawai atu lo pa. Ai au te iloa atu le atua I lo tino. Tātou vi ia le tamā le alo ma le angang pa ia. O le vi inga Whaitauina I lua o a whiong pa ia le antua, le a maua mai lea le whenga inga fau. E peru I lona mta upu e sifuruma le lua. O te whaitauina tātou le soni mai whai upu mua e whangata mai whai upu e lua. E peru, sifuru lua mta upu, a manta le whaitau whai upu mua e whapau mai whai upu e lua. O a whiong pa ia le antua. O le nei, o I tātou foi, o loo ua vangaia le whaapotopotonga o e mata mai pe a whaapeo na tōtele. Nā tātou tu e se ia o mea mamafa uma. A toa maleanga sala e whaalave ngō fia ai tātou. Ia tātou tau whetuli male ono sai, ile hala tānu o yo tātou luma. Ma ia vava ai atu ia Yesu. O le nā te taita ina, ma le nā te wha atoa ina le whātuatua. O le na ono sa I le sā tauro, na whātau waa I a te ia le maa. O na oli sā tuu I ona luma. O nofo foi o ia I le tū tau matau o le nofo a li o le tua. Talo lava le mana o le tua, whāpupula, whāmalama atili le whaitau wina o ana whionga. Tu mau ia te ia, lona vi inga. Nei maso malava e o le whawawau. Amen. Sila I tātou polokalame, o le vaenga o lo so ai, o tātou moli mau, mai o le moli mau au tū lea, o le nei fo I sau ninga pa ia, o le tinalo to whawawau, ia pole tau se ali ia poto, ia, so mai, tala mai awe, sau noa wale moli mau o le tamai, le nei aso mai whaloalo.
God is good all the time. Ia patipati of sivinga le tua. Aftai. O te moa I whaatalo whaatu. Whaafilo ai atu le sunga taitai. Le whianga presitene ia Samuelu Vaiangi. Whaapea le malu o le awhainga luenga mo la tō wharitua. Ia I tainane le paia la silasi ma le mamalu o le awhia ua potopoto le neita e au. O tau paia ma o tau malu o le ale o iai sa whamatalanga. A o le nei tula, ia o le awhai atu se moli mau e tusai foi ma le maa marafutanga ma sia umana mea. Ia. O le toi ina lea, e tolu o na suafa matai, e wha. Sama muan whasofa ina ia Matapula Taufua, whapea au nei, whapea ia alomau, ai muli muli na mula ulu. O le talaanga o le mawhtanga. Na whapa ia ina ma ua pena ma whaipoipo, ele aso se fulu ma leiva, ma sina I tolu, afe iwa se lau, valu se fulu ma le valu. O na mawale o le mawhanau, e to aono, e tasili teine, e matama. O le awhai o ma grandchildren, po o le mawhanau, e to fitu, e lima teine lua tama. Ia, o le aso na mawha vai ai, ma si o to lua wha pele ina, o le aso luas furmaltasi, o au kuso, lua o, lua tolu. Na wha amana waina, e le atua, ananga luenga le nela rolangi, I leitu lai se fulu, lua se fulu, e miro moa. O isinga se ngase o toi ina, sa wha amamalo na toto, 5 tausanga, mamasina I tolu, talu na wha amamalo na toto. E le wha apea la, na maliu, pe na umal soi fuartama, iluna ngase le sa yai. A ole mafuanga, ia, o lona taotonga sa whatinoina I le aso lua. O le vai aso na tia nei. Sa, na whapena o na sui ai ia lauwa ai ia te ia. A o ia se tangata maalosi, o se tangata e le loni o na winga fuolia pe mai pe a mai le taimi sa whamama ai e le ni na winga ta te loa ai roo ngase o ia. Ai talu wai o na ua maua whamatalanga le fo mai ua matu tulo na tino o le se toto o le ponga I lea. O na whaileo tonga fitinga fo mai. Ia. Maane lava le malu pa ia o le atua. E se fulu lua pa ina toto na tui le si o toa lua. Ai toi mawala na siaki. E le ilopo fe o aru e le toto. O na o lea I le aso lua, o le aso tonu lea, o lona tau tonga. O na abe loa leo stoi ina. E matau tia. Mateo o atu ma stoi ina. Se fulu ma le tasi fo mai doctors. O lo fa tali mai mo ia.
ona whamatala le iai, lo mana o le fō mai, ave ese se vaengo o lona ua tulou, se isue po le a se mafuanga. Ia, ai whai mai le toe ina, wha mole mole, wa levanga cancel so appointments, au tau tonga, wa manao, ave ese umale, le itule o ia sa fula, mani lava le malu pa ia le tua. Ia, ona whapena lea, ona toi whai mai fō mai, ia le a, whai mua la toi suenga, a whape maua mai, e cancer, le result e maua mai, o le a whai ona tonga fitinga i le cancer. Ai a whapea, e maua mai e le cancer, wa whaau au luna tau tonga. Ai o se tala whaau. O te le tali tonu, o te le mau tonu fo. Aso lua, aso lulu, aso tofi, mau le tala, wa cancer. A o le cancer foi, e le whape se cancer foi lea, e se avanoa foi lele mo nisi vai aso po masina. A o le cancer, o le fast cancer. O ia o le mafuanga lea, ona alai, ona, vavele, whapupule o la stoi ina. Loto te le lava ia, pe o le mafuanga lea, ai lei, whapea na wamaliu, ona mafuanga lona whama lea ai. E ese le mafuanga na lai ona maliu. Ona, ai le whapea na, sa tala noa masiana whanau, ina ua ave ma ua mātau i le ICU. Na tau mai loe ave mātau le ICU, o mauti noa, e ia ele mea le atupu. Sa tala noa le lei lava, ma losi ia, toa le loto. Le se whawai vai, me le loa martanga te tele na whatuatua i le tua. Ia, aluai, ai panga lea. Fiuta ia nai fō mai, whai tonga fitinga. Tali seu, te unga le tonga fitinga fō mai. Ia, ona ave leo mātou i le si potu. Whameolo i eise Dr. Whapitoa. Tau i le leima le. Me o lo whiangai mai toi ina. Ai panga lea. Au le ave ina na mātou i o le si potu. Wai loe fō mai. Ua le eise tonga fiti au ngā iai. A o le tala noa mai lava. Tau tala mai lava. Ia, ona vili leo le siana whanau. Sa sum ko la ko ia matala noa. Whai fo ia chausa toi ina matali e. Ai, whafu se ia. Le su mai o le tamaitai. Le fo mai o le pule le o le ICU. O to atuli la lo moenga o si o tolua. Whamatala mai. Mātou te mali lie. O le tamale ainga. O le aise tau fitinga. O le taimi le a whai mai. E vili, whanau, vili, ainga. E watu SPN taimi mo le toi ina. O le tatonu. Ia tu le lunga le fo mai alu. E whai mai
stoi ina ia te au. O whi me nalo e latene, whai atula iai. Ele sa o talan whai nalo punou ma o tangi. O te ea e lunga, ai whai mai ia te au. O le ale me wa e tangi ai. O le ale me o tu. Whamatala loa. Auro mato iei uma masia whanau. Ia Noah, o Margarita, o Mandy, o Riley. Pau ia lo whanau na mato iei taimilea. Whai mai toi ina, mauro lima. Whai mai, mam, awale pole, lo tele. E pole lava le atua. E le o stato wola, o le ola le atua. O olo to tele. Nau whai le i si o to olua. E te toa. E whai mai i oi o te toa. Ia. Pea male 2 minute. Ai ona pe usana vani lava le malu pa yo le atua. Usana toi whaasuati tasi lava wa poi toto. Lena sawailo le palapala. Mama telo na sui na fōlinga. O inala wa fi e lolo whanau. Ia, wa fi wai tau. Tau whaangalo atu roi matalato wa wale mwhai. Ia lo malama lava. Pau wala na tala. Mam, o te alofa ia te oi. Mori maula whanau. O te alo malo malie. Lau tau singa ia te au. O nā. Amatailona o vili o na ainga. E o mai se I whaise lato. Kala. Lato talatala noa. A o. Lei se taimi. Ulo se I fua o ia. Ai peita iane. E tau nu watu. O malo na ola. Ia ele se meta tu vai ai. Saulo tele lava. Wala te iloa. Ma lo se fatu tua to ina. Na ola fatu tua o leva na tapena. Aole mama ftanga. O talanga na ole ngas to ina. Ale mama ftanga ma si o to o fa pele ina. O Matapula Faatanoa Taufua. O se maftanga ma fana tele. Le ma fana tele le mama ftanga. O le tele o taimi. Ma tino fonofo, ma tala noa. Ona fai maile ia te au. Se alue. Bali lo ulu. Ese lo au leanga pe ava e tu isina lo ulu. Fa tama. Te lo tuela ititi. O matua. Fa mai to ina. Se alu. Fa at vai na mai ele tua lo ulu. Lo ulu ale na ele to valia. Ya, le ala. Si au mana me ai. Ya o lewa to e vali le ulu la teine. Pe o le mena e mana o ai. Ya lewa to e vali le ulu la teine. Ya a tonu. Olo e sila mai, ma e mata mai. Ai fa fonga mai.
ia utala ia fai atu. Talo fai isia o mana mea. O se tangata I file mu. Ai a ona ita. Ia ta ilo fo ia I se sipea I se tangata e pito silio na ita. Ile ita to ina lea. Ia fai fo ila lo na ita mai. Ia e fitawi fo mai malo uita. Ia o le tele o taimi. E fai mai stoia ina. Se tau ta tie. A o le taimi fia tie ai. O le taimi se furu le pou. No fai atu le ia vai o tama. Ai hape ase ia o le tai au. Tai au lo fai mama. Ai fai mai. Mane lava sunga fa fia ngainga fatua. Se ma ko e kai akele. No fai atu le ia. Ia o le tai au. No fai le si o to lua. O te pole e umaro fa mama. Ta holo le fa tie oi. Ia umaro fa mama o te lo a te me mai na fa mama. Wale e se ma losi. Vai lo na tino. Ia mama lo le fali. Ma tino fo mama mata ma TV. Ai se foi taimi. E tiro mai lo lau te sa fai. Fai mai lo. Mam, wa ela poa. Na o fai atu le. Ya le la poa le sa fai ma ai ma no fo le fali. Wa le sa unga luenga I fai. Ona atalea. Fai mai lo sto ina. A to no fo ma matalan TV. To fai mai. Mam. Ya la sanga ngofo mai ale me se me ai we ngolo fala au. Fa pe ngau na winga. Fa ngalo ngata ya tia au. E ui lava o nyan ona. O le mai. O le mai. Talo fai. Sia mana mea. Nema fai ona ngalo oi. Ya tia au. Au e te popole. O le a. O nofo le lei. Wa pio la utalan fa me te au ta fe. Ta ilo o te atu loa. Dua vai yaso atu e faile so to lua. No fai atu le ye vai oi. Mea ai fai wa e alu le tua. Ye le fa pena ntanga to le tua. Ya. Males to ina. Ya. Maloa. Au se foi taimi. Fia tere to ina e atu nyana wo fo ina yasi atu ye te ia. No walo le fai se kuka fo ilea e mai awa ia na malo. O te whalonga mai tua, le mkuka. Tala noa, o wha pia. Oka le pepelo la whamakalanga whel koi ingu. Eo, ita apea tu loa, no whaile le ei. Te whai atu le maka o kia lo pepelo a. E whai mai, shh, ngā lungo foa. O mea ia le toi ina le mawhai na ngalo. Ne mawhai o na ngalo. Ai o lau tala sa o lawa, o le toia ina. E whape nao na winga. E pepelo. Ai ese le alofa. Le alofa, o le tausi a inga, o le whai a inga, le lei, e oilo na a inga, e alofa tele lo na a inga. Whai a inga le lei. E oilo na e kalesia. E pele ya te ia na e kalesia. Loa esto ina, e ngau se mato I kalesia. Ia e whamalosi lava, whamalosi esto ina. Ao o voila ina usu pese le loto le sa, o le mato farsa. E nofo mai o tua po au tafa. O te whalonga tunga, e paulua alo na leo. Pa shh, hape atu ila lo leo. Ia, e le se tala. Ai se I ola I mato wafiafi fo ia whale a inga whai aso, vai aso. E toa ia le pesi. A whai o ia le whai lotu, e toa ia le pesi. Na whatu, ia kua I pipe ia ke ia. Ai te iwa, toa le pesi. Wharunga, e wha asala le toa ina. E alo lunolo na leo. Awa le ropo le ale leo e alua ia. Ia, wa o ngata tonu le maa pesi. Na whai atu le iai. Se whakali. Ma ia... Atu,
Wale lo ya ule le o te oso ai. E te le lo malu. E fa mai se na le usu ale pese. Ia ona alo ia le fa pena ma pese. Ele lo malu, ele alu ilalo. Ai alu lunga ia na malu le te lo isi ma pese o isi ma lotu. Ai fa sala ia. Fa sala ia. Ia. O la mo ma na si o tu lua. Ia a o tonu le mato mafutanga male malona ainga. Fato a ngata neia ona mafuta ilona ainga ona ua mawale ngase. A o mea o malava le ainga e au wai o ia. Ai talu wai ona ua ngase. Wale mawhai ai ona toe a wai ni whala lave po ni mea le ainga. Sewa na ngā ua malosi. Ai o fole mato e kalesia. A whalonga tu lava ia wale atu tolan malosi. Ele sau le lotu. Ia. Aole to ia ina fo. O te alofa ina i whaifi au. Ai mai se ale mato peristene. O isaimi e whale to nunga. Ia whale to nunga tala le to ina i whai ai. I si whaifi au. Ia. Ma ole le whale whai. Oka saure ma fau. E te iloa ia. O whaifi au mena te whai ai. Mai oi tu sa whaifi au ma tātou. Ia. O na winga maali e na. Ai. Pai ai au whenga luenga. Ai mai se mato e kalesia me prestene. A whai. O iai. Whale tonu o le tamā le tātou mawhitanga. A unei mal whanau. Whamole. Whamangalo le tamā. Whamangalo a o mal whanau. Ia, o te taitonu. Ua o mala o mole mau. Ai o le a whai lau pese. Mole a sila fia nisi ia lau pese fa mole so ani mai ona wale a toa le malusi le leo sawia le amanu na le e mumoli no usei ila uke le sawi le amanu na lu e momol lo usei lo ufa soon I never forget to remember dear I love you I Pele, pe a, ma te a e, se, whaftai lava. Ia la whai atu solo. Awe, ta lo whai la ulupe walele. Sa o tausi ma o wha pele ia so e tele. La ulupe sa tui lo lima, a ole nei iwa fulitua mai ia ita. La a ue le wa matua, se isa ili mai sia umana mea o Matapula Faatanoa Taufua. Lo fatue ua tatanga se, ona ua valu waso, e le i toifo i mai ilo ma ua fale. Matapula ea, aisea ea, ua e alu au sulu ai. Ua lilo atu lava oe i lewa ai. Sauia oe sia umana mea, i nā alu, whaatali mai iau. Le pele i lo fatu, tō wha ina oe sia utoa lua,
ma lie lou loto aua e te ita a tonu o le ato e alu lau whaalua soifua ma ia manuia. O te walau atu ma le whaaloalo. Le au mai se au whanau e usu latou pese ma mai introduce atu ia tō taito olua whaamole mole. Tapese.
te tere tina ia poto tu samale. O le mau fa foi le au fia. Ia wai tala vai o umala wa tu samala rua ma tana ma. Sama wa mala we le tua. Ko la ro lea ya. Ni ka pia wa o mai lo tua. Ai wa fa sanga na malanga le tua. No pia lo tele fa tu samala fa nau. Ai mana watu ele pelo tusi ole kalesia to kua nei ia ole mo maule so ai na whanau. Papakula, hei hei! Hei hei! Kula, o pese lea sa whakuma, sa whinga mo loa soifua, tiku se puta sanga, ta mai Matapula. Ya, lea la whakufonga, lea la koe uskas. Ya. Kengol papa, kula. E whamua na Maro se fumonga langi ma i o saninga ai unga lua na pocha vai no foala mon mau mo le tamai a Matapula ua solo le palute ua masopo le pā ua molepe le upenga rau ua usuia le fono talainga a Matapula Faatanoa Taufua. Nele walangi ai wai pai mo le chef mo tia tele. Walangi a foi fa moa. Wal pa ye ainga. Fa lu polo to finga mai se la tau. Ile wa fa longo Javita wa maliu saulo malana wo Jonathan. A me lo Javita. Maunga ki de poai. Fe au mea maulu. Mali liu toa. Ua mawai au penga tau.
Kele ia mo le mau le po na po. O le upu ale. Sa no le fionga ai lupo tea mo le mau. Ka wai le upu o le toa au penga. Ai lunga koe mo se. War kulanga nga sa ka ua fo I kuskala. I Israelu. So se toa e mariu. I kangu whaakasi manga au penga. Au kari kongu o le toa lea. O tanu whaatasi mau penga. A ua iai mo le mau. Ola ia mo le mau. Ta maia Matapula. Matapula a whaatulanga le whale o le karesia. Tasi lea poutu. O se poutu malosi sa finau. Mo le lumanai o le karesia. Sa hawhatia o le karesia I matangi te tele a to amalepe. To koe amalepe. Whale kongu. Ai kasi lea pou sa ku malosi le whale sa le whaieng mafuri. Te lero sao. Mo le mawina lau whainga ruenga. Le sao te mana nei. Le ngata fo I lau whainga le. E kare sia au au. Au tonu lava o le mātou au lotu o lo ngalue ai. Matapula martina pota. Ma no faro. Ei le aso hawhi ai Matapula. Sa whaile whea le whaatau mea ai fo I. Ma leo kakama maka lau whainga ruenga. Mo kungo, ora. Ia maha le poku ngai le ofisa. Me ia lo poku le kiu umakua I ka ngaka ngai e. Ia, a lea lang ka uanga poe. O ia ai umala usara I lea ngai ai. E whainga ruenga mai o. Ia, ma ia, sa whaia mea lea sea uloku. Ia whaia kua ia poto. Ko anga makamiki le loku. Whai mea uma. Ia, ngā hui ki roi ia. Whalea ia ngā lo usu e whainga ruenga. Ia, ko waru ka maiki. Ko Ia, ia ngā si usua le whainga ruenga. E le whainga ruenga tina. Ngō whai wai ka maiki. A u whaia ki a poto. So se mea. Whai le kālesia. Whai mea uma. E se tangata tau sa fia. Le tangata. Karu makunga. Le la ni mo se furu tau sanga. Taru mātou lotu Matapula. I iai se peo wa si se leo I au. Peo whaani me se le marie. Pau a le leo Matapula, whare ao, kau kuanga le kāresia. Pau a leo le leo. Pau kuanga le are koi. Mea muri a la waru, kore whenandisi. Wai loe Matapula, ia kasi fo le mea. Kamu whainga on mako whaiwhi au. Mai whare ao, sa makarunga mpoto. Alo whaku ia oe kako ngā ruenga. Ei se sikilo kōrua. Whaku a le la mai whi kako whi la on whi au. Mo ia, kamu whai. Whai lau whi ngā ruenga. I waru fo I makapula e hei ka iala. So se e kāre se hei ka iala. E kuulu luka usanga fo ele e whapea ngā mai. A whi melanga. Se e kuulu ngā whawai. Whai pere si kenge kuulu ngā whawai. A mai lor whi au. Whapea ngā. Io e ngau ia. Ola waru mo lesu ngā whona ko whenisi. Aranga ufu leang fau kua mai ai. Kau kua ngā ka kuwhi whiau. A mai ro ka kuwhi whiau whao. I arani moku. Leo o maku o mai. Matapula. Leo o pine le mea sa e nau. Ia leo o e whiau whiau. Ia a leo e wha maa mai. E oi lea. Ia. Lela a maku kau sia whiau whiau. Ai manguia kere lau malanga. O se moni mau pu lea. Il mako mafukanga rei se mea kasi whare kong. Matapula poto. Malie. Aru Matapula malie. Kako mafukanga. Mai si fōr kako lawa mafukanga mo e tina ma lofo aro. Ke relo kusao kako ngā ruenga. Ia kari kongu e re ngaka I ngei a ia avea e lumanai. Ia o se mori mau pūrea ia manuia sa ninga whastai. Tai tusa male mo le mau lau sunga I le au tustuso le ka le sia o lo ia I le mo le mau tasi poto e te whinanga loi wala auli. Wala maule. Ia. Whaftai. We are here with the manager of the Salai Lua Fonterra Company. And I think you are sitting somewhere around there. If you hear me, could you please come forward and say something about Matapula?
Thank you. Kia ora. My name is Brian Howe. I've been a friend of Faatanoa. We call him Fred. We always knew him as Fred. I've been a friend of his for 36 years now. He was at the company for 41 years before he retired. Before he got to 25 years, his job was changed. He was a foreman there for many years. They changed the structure, and Fred had the opportunity of redundancy. And redundancy was good money after doing, 24 years, I think it was at the time. But Fred wanted to do 25 years. He wanted to join what we call a 25-year club. And I remember when I started there were a number of men who had done 25 years, and Fred, well, our mate, he wanted to achieve that same status. And I think him and others like him were a drive for the likes of me to do that 25 years and beyond. And when he carried on staying there up to his 40 years, we had a special celebration for that time. And then at 41 years, when he had had enough and decided that it was time to go. In all of Fred's time there at Fonterra in Takanini, originally it was Ambrose Milk Company, then New Zealand Milk Corporation, all sorts of names, but now it's Fonterra. Fred was always a hard-working man, always. Him and his mates would always drive the company, and when you were talking about the manager of Fonterra, I thought you meant Fred. Because there were times that it felt like Fred was driving the whole of the business and looking after things. But he would work very hard all the time. It's been a pleasure to see two of his boys come there as well and get to know them and be friends with them. And they've been hard workers as well. I'm not sure about Henry sometimes, but he must be doing something right because he's been there for a long time now. But for Fred, he called me mate, I called him mate. Because we just worked together, we did things together. If something was going wrong, he would come and talk to me. Whether it was something in his life or with some of his friends at work. We would talk and we would sort it out. Even after I finished being the site union delegate at Takanini and became a manager, Fred would still come and talk to me because we had built that relationship. And I thank you for that, my friend. And I wish the whānau all the best. And thank you for allowing me to speak here today. When you called out for someone, I thought there was someone in the back was going to come up and talk, so I had to look around. But I thank you very much. It's an honour, it's a privilege to be able to talk at Fred's funeral, and I feel it here in my heart now, and thank you very much. Fred, for you, the time that you spent with us, time you spent bringing your children through the social club functions and spending that time there, I thank you. You've made our lives much better for the time that you spent with us. So I thank you very much for that, Fred. Can I sing a little song? It's not a hymn, I'm sorry. But it's a song that stuck around, and Fred, I'm sure, would enjoy it. We sing it. If any of you know the words, you can join in too. It's a Chesdale cheese song. We are the boys from down on the farm. We really know our cheese. There's much better value in Chesdale. It never fails to please. Chesdale slices thinly, never crumbles. There's no waste, and boy, it's got a mighty taste. Chesdale cheese, its finest cheddar, made better. Thank you. Thank you very much, Mister. Your voice is not good enough, but it's all right. I can see some of our friends from police department. I say thank you for coming. Can we all give a clap?
And I can see some from our Manu Samoa team, Charlie Famina and Kristen Alili Fano. Thanks for coming. According to the book of Deuteronomy, it says, Moses died a servant of the Lord. Le book ile tusio Deuteronomy o lo tawai na o maliu Mose fai mai le tala ua oti fo I Mose le au au na le tua. O le moli mau le aso le nei fa le anganga o lava le upu au au na e fa matala ai Matapula tu lo tau tala fa lo alo il suafa. Wa lava le upu au au na e fa matala ai le tu ai ngā tangata e ai le tu e ina lea o Matapula. He is a Christian man with a big heart to serve the Lord. Tu fatasi o tō au e whawhitai am pāta patia ngā rei. Matapula o le e ui ina e le o whalongo mai, o lo whawhafonga le tausi, whapea le no fualo. Au te fia whai masui o le nei konferenisi, au te whapea atu ua malie o, ua malie malo, whawhetai pele o ngafa. O le fua tau alunga o lo soifua na e au na ai I le atua, e le lilo de silafanga le atua. O a mea na e tautua ai, tau I le atua. Ia poto, ma le whanau poto, ia, tasia e foi, mo e whato ese ni se se, e leo se tute leo le whaiwhia amal president o le nei ka le sia, o le wha masino o le tangata malana au nanga, sa. O le mea le nā le atua malana silafanga na te wha masino o tātou uma, e o a ia tea. Ai whawhitai le nei tamata ua o ngā ina o le kālesia. Na o whalonga mai le isi aso ua alu le tō e na o whaile mātou konferenisi Hemitoni. Na o sa vali mai lea, po le ale mea e tō e ai tō e ina I o le kālesia. E whaatali o li o tō e ina, e nofo Matapula I le o ngā tutonu ilu nofoa. O lai tō e ua fesili ai sa tasi toi ina, o whele mea sa e whai ngā luenga ai, whai mai leo Matapula, o whai ngā luenga I le mea e maua I susu. Na whai atu lea ia I o lisi toi ina, e ne whawhine I o le mea lai te whai ngā luenga ai, whai mai e ese ali fesili, ese ali tali whai mai, o mea u mā ngā o ke pule ai. Lea lai o na toe ina. E se foi le poko e faila na tala noa. E uma na ata fai mai lea, se so ia se o ko whawhingi mal makongu, uma na e fai ngā ruenga I ori. Ana na upo ia te au e lea o ia o se tangata poto tu lou, tau tala whāroalo. Ai walawalo na soifua tau si a inga, malana tau tua I lea tua, wa sa saa I lea tua wha manuianga, na I ua ina o Matapula. I lona tofi o ia o le tangata e wa aia se vaenga I tono le whewhai ngā ruenga. Ia, whawhitai lea tua, ma eo foi. Tolu a sau tona I peon tā ua e le tausi. Whai ele mātou lotu I nei, whai ele whamantunga o na mātou meile o e whai ele mātou I puti ma tala noa ni mau o konfenisi. Na matua awa vau alto ina e ata. Samuelu, nal me ole fai el mele. Wa leva no wola nge kalesia, o fuatu le ola. Ia ole tala no ina o por kalami fa auto le vo. Na o tau fai ale o lo maau ma so ani e to ina langa ola e mai. Na tupula ia fa fitai vai o ta umale fa mai. I leo mai foi in ta o tonga le leini me le teimin nei langa le lope to sa foi fa ma. Ai fa fitai lo tu ala o tu inga ta mai o te fia pe te tele mai ya ta. Ala o te loa e le manu lo ti ma le mafuanga. E lai ona nau lo na nganga e ta pena le kalesia.
Ona na upu ia tau. Wa fia ia e mau ai sa mātou whaiwhiau. O lau tali Matapula, tātou whaatali le langi. Pe iau le upu e whai le mātou no. Tali ia i le langi le vai o le nuu a opo. O le asa whaile na tali ai e le komite o whaiwhiau. Sunga ia ro pati o le whaiwhiau le nā e sau e wa aile au rotu. Sunga ia ro pati sa ao ina le koliswa whaiwhiau I piola. Mga lue o ia o le whaiwhiau so tātou I kale sia sa mua. Ai asu tō nai alu le malanga so tātou tama. Poto, sa manatu a Matapula se e tapena le loto I whale o le kale sia. Ona whātou whā mai lea. Ma le whā moe moe. Ua mausali mea ume tu ai le kale sia. Tama ia whale ao nofo amata whale. Ma lau tau ngā luenga I papakura nei. Na uwhai atu le isi asu. Nea lava le mea wai nau e lava e su e sau whaiwhea. Wala na upo ia tau. Se wa ki ngā voi o maka ia o le sau so. Whaku e ke whiu ai ki ngā ufonga. O te sau lava lango o hau na tofi mai e le atua. E ona ata lea. O whama vai o lea walu. O te sau o sau whai. Whai whono leo so. Sau o sau whai le tā vale no. Sa vale le iai. Ua o kei oe. Whai meila na whātua senga. Samuelu la o fionga le presidene. Wha malu o lua tu foi. Lea foi sau whaafonga. Iai paua wau mea arua kua o pākongu. Ano ata leo whai atu. Ia ngai se sere kanga ngai whaapā e iau mea. Ia whaafitei tele lava. Ia vi ia le atua I lo soifua Matapula. Maosa o no fuanga I le langi. Anga le le ia poto ma le whanau. Au e te popole. Tu mai poto mātou te vava aia. O le talo sanga poto. O vali uma lava nai te nofo mo e vali ai o lau mata mo o lau mutu. Wha mole au mai e whao ngai le presidene o lausu. Lua se lausu furu ma le wha le veinga o le atua. Wha mole whaleau se o tātou noa. Wha mole lava. Umale pese lua se lausu furu ma le wha. O le sunga I le whailau tusi o le konfenisi. Ia, nā te saunia le tātou launga mo I tātou I nei aso. Lua se lausu wha le veinga o le atua. Tātou pese ai e mo le maule anganga I loto o le liu. Whanau lava I lātou maa ingo Yesu.
taufai e se ia te ia ua ia whai o la mai a sai Poto ma le whanau, a vero leo e whaima whonga le whionga prestene, ma le pai o le whainga ruenga, mō rātou whantua, e mo mori atai o mātua lo whanga. Ia te ori tina, pāpea, ia le whanau, mana ia rātou whanau. Haftai le whionga prestene, le avanoa wa tuina mai o te whaiai, ma momoli ai, ia se whamāpan whananga, whalianganga i le tina, ma le whanau. Au sa o tamu pau te sola na po te leo manao e whai. Ona sa o manatu e tu pēra ngā ruenga al prestene ma le whai whiau a Matapula e whaawau pēra le la ngā ruenga i le aso le nei. O te māsani le lei i le nei tama. I knew and know him very well for many, many years in the church. Sa mātoro lotu i le kālesia me tisi New Zealand. Matapula ma le tōtelo nei e kālesia. Se ia o i le aso, sifurma le ono Januari lua afe, na whawaina i le kālesia o mātou ngā lulua i nei o le kālesia o ngelia o Esiliana, nā matai. E o mai taimi nei, ngā lua e pēna nei tamā. E o mai whai whiau mao, o mai fwoi tangata mao, ai mau pēr le whātua o le nei tamā. Poto ma le whānau ma le paia wa awhia, e leo se la unga o le asa. O upu whamāwhan whananga I taimi whapea nei, māso whapea nei. Tolu ma le awhaitu la, ana pō whanonga I mori mau. 3.5 hours of tribute and eulogies last night. Sa o no maho faulea I na wawala o mai le presidente o te momoli se whamāwhan whananga. E whape wheo na whātulanga ia le tele o mori maua, mori mauina I le pō mawai. Ono manatu lea, e te tauana I eise so o tanga whalianganga o mori mau o lo tātou tamai a Matapula. 3.5 hours of tribute. How can you condense it to a 5 or 10 minute homily as we say goodbye to our dear father? Ona manatu leo le a whapealo na whainga. E lua tusi na whaitawina e lana auna I le nei I tūla. E iaina I nisi mau whaopopo o te whaopopo iai e whamatala ai. Ma tāo whai ai, le so tanga whaaleanganga o mori mau o le soifua o si o tātou tamā. Mua, o lo tusia I le tusia e Peru, sa whaitawina. Wha Samoa, ia upu nei o te whaitawina wha Peretania. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. And let us run with perseverance the race marked out for us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross,
and its shame. O le leina e fia whamawhaina. The line that would emphasize part of his life is a line that says, let us run a race before us, fixing our eyes on our Lord Jesus Christ. A whai e fitu sputo sanga o le soifua si o tātou tamā. I le telo fita ma whaingatā sa whiangai maia. Le o I lona toe taimi, he always fixed his eyes on Jesus. O por tu stala e peru whai mai o Yesu o le perfecter of faith. O ia e atua tua iai le whatua tua. So Matapula, as I heard last night, was a person that has always fixed his eyes on Jesus Christ, his Lord and Savior. Lona lua, o le tusia, ni opu sa whaitawina, o lo iaina I opu ia o te whaitawina wha Peritania mo na I o tātou usu. Whai mai, oh, that my words were recorded, that they were written on a scroll, that they were inscribed with an iron tool on lead, engraved in rock forever. I know that my Redeemer lives, that in the end he will stand on the earth. And after my skin has been destroyed, yet in my flesh I will see God. I myself will see him with my own eyes. I and not another. O le tamai mai. Ngase o ia. Whengai fōi ma whita ma whaingatā o le soifuanga ma leo langa nei. Whai mai upo le tuspa ia le mori maua I opu whai mai e ui ina ma vai atu lo nei tino. Po fōe atu lo nei pau. Whai mai le mori maua I opu. And yet I can see my Lord. I can see my God. Pia nāne, whanongolongo wa wana pō I mori mau o le nei tamā. E ui ai na whea ngai ma ti I ngā ma whaingatā. O mai o le tino. O lui tau māsani o le soifuanga. And yet he managed to see his God, his Redeemer, all his life, until his death. Luna tu. O upu o le a Paulo le kalesia Filipi. E se le mānei o ia upu e masani ai tātou e se le. E mai upu o le Paulo le kalesia Filipi e mtau poe whai mai. Rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Let your gentleness be evident of all. The Lord is near. Do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving. Present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Jesus Christ. He was a happy man. He was a joyful man. And so does the scripture says that a faithful man lives with joy. But there's something else that the Bible also says. Rejoice in the Lord with humbleness and gentleness. Sa o whalonga na po. E fia, e ata. A o le nā ata i te tonu ma le oli. Sa o whalonga fo I whai mai. E loto maua lalo ia. That was Matapula. To you, the children and your children, you will remember your father with all the qualities of life that he had. And we heard last night.
Ono tele o manao e umi tele le tātou launga ma le tātou whaamāwhanawhana. Ora manatu la ia lea ua lava vaenga i e wha. O toi upo Yesu i lunga o le sātauro. O lo tu sia e luka. O lo iai upo ia. It was now about noon, and darkness came over the whole land until 3 in the afternoon. For the sun stopped shining, and the curtain of the temple was torn in two. Jesus called out with a loud voice, "Father, into my hands I commit my spirit." When he had said this, he breathed his last on earth. Lo te mai tuna tunei lo nganga yo wow. Sa au whanua longa na pō ma whanua longa nei. Ele I whewhe lava Matapula I leoti. Wa ia tali tonu. Au mea umalava I lona soifua, ma lona ola, wana ngā luenga, ma mea umalava. Tu ina atu lona ola I lona ali. Sa au whalonga nei le mō le maua poto ua whai atu au e te hopole. E pule le atua. Whai longa o le tangata ua sauni e tu ina atu lona ola I le li. Sign of a man. Sign of a person who has prepared himself to enter the kingdom of heaven. Poto, si o loa malisa o te whātuloa tu o te leo māua suafa o tau partners, Fafo, Sa, Federica, Ene, Tānoa. With Matapula's death comes relief and sadness. Relief that his struggle is over. Sadness because one who has loved and being loved has gone from your midst. Matapula's life must not be measured by its ending. For no person is just what their latter days have become. Today, we remember Matapula as he was, a unique person with all the experiences of life. Today, we give thanks to God for the love and care Matapula received from you, Poto, from you, the children, grandchildren, and the family. We pay tribute to that relationship. You are the richer for having had Matapula as part of your lives and family. We give thanks to God for the way in which God's love was made manifest in and through the life of Matapula. Be gentle with yourselves as you regain your strength and move through your grief to find new life. In the midst of the pain of grief, we release Matapula into the care of God, affirming that as the love of God surrounded Matapula at his birth and throughout his living, so too that same love surrounds him now in his death. Life is not about fairness or unfairness. It's about how does one live well in the circumstances that surrounds our living. As you move through your grief today, tomorrow, and the future, be gentle with yourselves. Some days you will be happy, others you will be angry, and it's okay. It's all part and parcel of your grief and loss. Hold on to each other. Hold on to Matapula's memories. And most of all, hold on to God, who is the center of your faith. In a few minutes, we are going to move to put Matapula in his resting place. It might be easy for me, but it's going to be hard for you, because the relationship that once was is no longer. But be strong, be faithful. Fātua tua ele tua.
O por tu spese suma leiva, o tu spese metisi, pese suma leiva. O por tu sia le tangata ingo ia Spafford. Tangata na afa ina lona ainga i le afitele fa ingo le Chicago Fire. O ti ai lona tali, fa tama ia lona tamau ainga. Na whaile o le tonu o le a malanga ma lona wharitua, malana whanau teine e tō wha i lo le tona. E tai, na whaile tonu o le a mua le tina e muli muli atu o ia, o na malanga ila ia leo le tina o le whanau teine e tō wha. Maua le tala ua ngoto le waa. Ua maa le lemo ai le whanau teine e tō wha. Tau nuu le tina i lo le tona o na momori maila ia leo le waia lesi le taimi lea. Bawa i o upu na iai. Saved alone. O na whaile o le tonu o le ato e arus tua ina le fia mafuta i lona tō lua. E mai a o alu le waa e anga i antu i lona tona o i loa le kapteni le o ngā sami o lo iai le waa lea o na ami lea o spefe le sausei. Whaasino iai le o ngā sami na. Whaua ai ia le soifua maleola o siana whanau teine. Mai ua uma o na fo i lea i lona potu. O nei atu sia ila i leo upu ia o lo iei nei tu spesi. Peace like a river. All is well. I le ti ngā o le oti, i le ti ngā o whaingatā, ma whita sa ho ia te ia, ai tari tonu, ele lei le li. Poto mal whanau, manai anato whanau, a inga whanua noa. Tātou sauni, tātou woe tu atu, o ia i lona oli il sanga tu mau. Malo tātou taritonu, ele lei le li. God is good. Ia whamanuia le tua e lau malanga Matapula, ua sauno atu le fionga le presidene. Sina u whau popo lava. O te whaftai atu foia. Ma o wha maua lalo atu foi wae iei foi teimi sa e awa wau mai ai i le atali. Peitai, pe ona sa uno le presidene. Tasi lava lo tātou whamasino o lo tātou tua. Ia manuia tele lau malanga. Ia e manatu mai ia whaleao male au lotu whapeasi au whaifeau. O le asa au ne momori le asa au momoa. Ia lofa ia poto si ana whanau mana ia lātou whanau. Mātou te aro lofa tele ia te oe. Soifua no Yesu. Amen. Tai tere tu sa male la unga mātungo fie. Whaafonga foia i nganga lua i mesele tina ia poto male no fualo. Ia iai pea le whaamawhanawhananga le atua. Tafi malafoi le whainga malanga se o tātou tama. I think we all have this, what do you call this, program. If you see at the back page of this program, there's a photo of a map. So, o ina tātou te hanga iai, i au tawha o le map le nā o lo iai le grave site, o le tasi PM, o whatau le lei lava o le aua Charles Fulumalelua, Melkau Memorial Garden, Torusela Wonus Futasi, 361 Puinui Road. So please drive there safety. And drive to the condition, because the weather is not too good. If you're making mistake on the road, the police is over here to take you straight away to Manukau prison. Olo whale tonu le tau, tātou wanga I while mu ina ia manuia le whamoe moe se o tātou tama. Se lau loas fulmalelima le viingo le atua tātou te whai uai, ia awhe mai Yesu a whio mai, talipo o ngoto nei le la, ia ulu whale maia I nei, ma ia tā mafuta I le pōle nei, se lau luas fulima le pese.
ua talipo, ua moto nei lela, ia ulufa le mai ai nei, matamafu ta i le pole nei, ao mai le poe o ti ai, Yesu ia lata mai a whamalo, si mapopo i au, lata mafu, ta pea e wharaga. Ia whe mai, Yesu o vai vai, matingai, na pea i mea e whai, ua mawhati, ia maua le lava, tanga mepe, ave ngā whainata, o mai le poe o ti ai, Yesu ia whalata lata ia whamalo, si mapopo i au, matamafu, ta pea e wharaga. Ia whe mai, Yesu fasino mai, le alane, o te savali ai, ua tina i, na i le mumala, ua umile, le ala ua ngawa, o mai le poe o ti ai, Yesu ia whalata lata mai, ia whamalo, si mapopo i au, matamafu, ta pea e wharaga. O te lelo, to e te awhe mai, i le neipo, ato e awhi o ai, ai no fo mau, i loma o tanei, i po utma, so uma ua lelei, o mai le o ti ai, Yesu ia whalata lata mai, ia whamalo, si mapopo i au, matamafu, ta pea e wharaga. Manuia ma le file mu ma le alofa o la ufio le atua torutasi le tama oe le alo ma le anganga pa ia. Mau ma mafuta nei ma so umalava e oe le whaavavau e whaavavau lava. Amene. Ia tātou lau tūpea e se i anga i atu le sā o le tātou tama, ana tātou muli atua ilea ma le whaaloalo. Le sofa mamaru e sukeriso. O lewa siri langi fetu tadmatangi. Wa vela o fionga le prestene fai matato ta yala wari so tanga ma le atua le ne yaso. O leo mai o fōna momoli tato umo le awhiawhi au pitolunga. Le na te ili avale lau soo. Ina mo toloto le rika toi tu. A wari toi sauninga ta Matapula Faatanoa Taufua.
Whawhetai lau whionga Prestene te tai sauninga mo whaiwa whao se taulanga. Ma tō te tali tonu ai, o e sunuhi le langa. Ale ni tu lau te tu la iatu le alma te whalo al tele. A vela o leo whatau waa whai mawhonga tau mani moli tina ia poto, no whala me se fwoi pai e lua. Ma tō te barawatu whalo al tele, a mai e tatu sauninga pena i sa no iai, le a tatu whatasi o le tunga mau manukau, lo iai tatu fua mumu, ia on whasono e tatu porkalam pena masani iai. Just to our non-speaking Samoan members, to our Fonterra family as well, please, as our Reverend Minister said, we can please meet at the gravesite in Manukau. However, after the gravesite, we please invite you to come back here for some refreshments, a beautiful lunch, just to celebrate the rest of the day of our beautiful father Matapula. Ila mātou soso atu lea, ma le nganga whāralu.